Selamat datang di vlog Yogi. Pada kali ini kita akan membahas raket Li-Ning Windstorm 78 Plus. Dari namanya saja Windstorm 78 Plus, kita bisa mengetahui bahwa raket ini hanya memiliki berat atau bobot 78 plus minus 3 gram. Dengan raket yang hanya memiliki bobot 78 plus minus 3 gram, raket ini bisa di string atau disenar dengan tension yang cukup tinggi, yaitu hingga 30 lbs. Tetapi di sini saya hanya menyenarnya di 26,5 lbs dengan menggunakan senar Yonex BG66 Ultimax. Saya lebih merendahkan sedikit dari tension yang biasa saya gunakan, yaitu 28 lbs, karena raket ini raket yang cukup ringan bila dibandingkan dengan raket yang bisa saya pakai, yaitu dari berat 34 gram sampai dengan 87 gram. Jadi ya saya mengantisipasi produksi tenaga atau power yang dikeluarkan dari raket ini yang ringan, mungkin tidak sebagus dari raket yang berat. Makanya saya mengantisipasinya dengan sedikit menurunkan tension dari yang biasa saya gunakan. Raket ini banyak direkomendasi dari teman-teman karena biasanya orang yang memakai raket 3U atau 4U itu memakai raket yang 5U atau raket yang ringan itu cenderung merasa agak kurang cocok, karena biasanya raket yang ringan itu produksi dari power pada saat kita pukul atau smash itu kurang dibandingkan dengan raket yang berat. Tetapi teman yang biasa menggunakan 4U atau bahkan 3U memakai raket ini, dia bilang cukup bisa ditoleransi power yang dikeluarkan oleh raket ini. Jadi saya penasaran, makanya saya beli dan ingin mencoba bagaimana rasa dari Windstorm 78 Plus ini. Apakah apa yang dibilang teman itu juga bisa saya rasakan. Jadi di sini kalau misalnya kita lihat, raket Li-Ning Windstorm 78 Plus ini memiliki bahan ultra karbon. Bahan ultra karbon dengan sistem Aerotech beam system. Terus kemudian ini untuk bagian batang Aerotech beam system, dan juga untuk bagian frame ini memiliki sistem dynamic optimum frame. Saya kurang begitu mengerti juga apa yang dimaksud dengan hal tersebut, tetapi yang tertulis di sini seperti itu. Sedangkan untuk kelebihan dari raket ini ditulis juga di sini fast swing speed dan juga great repulsion power. Oh, berarti ini memiliki swing yang cepat dan juga memiliki repulsion power atau menghasilkan tenaga yang baik, great. Jadi klaimnya dari raket Li-Ning Windstorm 78 Plus ini, dia memiliki swing yang baik dan juga menghasilkan power yang baik. Nanti kita coba. Terus kemudian di sini untuk spesifikasinya, dia ekstra fleksibel. Kalau ditulis di sini, dia memiliki spesifikasi atau karakteristik ekstra fleksibel dan juga dengan balance point 300 plus minus 5 mm. Jadi raket ini memiliki balance point yang cukup berat kepala ya, cukup tinggi. Jadi balance pointnya ini 300 mm plus minus 5 mm. Karakteristiknya untuk menyerang sebenarnya. Tetapi ya saya juga belum mencoba apakah baik, apakah memang benar yang diklaim oleh Li-Ning bahwa raket ini memiliki repulsion power yang baik. Terus selain daripada itu, mungkin saya informasikan Windstorm 78 Plus ini atau seri Windstorm ini memiliki
jenis atau berat yang berbeda-beda, yaitu Windstorm 72, Windstorm 73, Windstorm 74, dan juga Windstorm 78. Apa yang membedakannya? Berdasarkan dari info penjual, saya tanya, apa yang membedakannya itu hanya di berat. Makin berat, dia makin murah raketnya. Kebetulan sekali, saya sebenarnya sudah mencoba Windstorm 72 generation ketiga punya teman. Waktu itu saya coba, tetapi saya merasa rakit itu walaupun ya enak, saya merasanya enak, cuman di situ agak kurang berat aja bagi saya pribadi. Jadi pas ada teman juga yang biasa pakai yang 4U bahkan 3U, merekomendasikan Windstorm 78 Plus ini, ya ada apa salahnya untuk saya coba. Ini itu aja ya mungkin yang bisa dibahas. Untuk masalah spesifikasi nanti saya cantumkan di kolom deskripsi dan juga kolom komentar. Seperti biasa, sebelum kita mengetes raket, kita buka dulu grip standarnya untuk mendapatkan feel yang lebih baik lagi dalam kita bermain. Raket ini tidak memiliki bonus apa-apa kecuali hanya cover yang seperti ini aja. Cover biasa, satu wadah, satu tempat. Model cover lining sekarang seperti itu. Beberapa kali saya beli lining selalu mendapatkan cover seperti itu. Oke, ini sudah saya buka. Mungkin nanti saya grip. Nah, sebelum saya grip nanti biasanya saya isolasi dulu. Ini perlu dibersihkan kayaknya, karena rimnya cukup kuat. Sebelum kita ke lapangan, mungkin di sini saya, kalau misalnya saya membuat konten sendiri tentang install Yonex ini, mungkin terlalu pendek videonya. Jadi saya gabungin aja. Saya menginformasikan juga pada teman-teman, mungkin bagi teman-teman yang memiliki atau sepatu yang sudah lama seperti ini saya beli pada bulan April 2019, jadi udah hampir 2 tahun. 2021 April itu udah 2 tahun. Ini mungkin 1 tahun 8 bulan. Biasanya install dari sol standarnya sudah mulai koyak. Ini yang standarnya ini. Nih seperti ini. Install standarnya karena mungkin kita pakainya udah sering sekali, jadi ambles. Pada bagian ini sudah koyak dan juga sudah ambles. Kalau misalnya tetap kita gunakan, saya merasa pribadi ini ukuran dari sepatu saya semakin membesar. Karena sol yang biasanya tebal ini menjadi tipis, sehingga ukuran sepatunya agak sedikit lebih longgar dibandingkan dengan waktu pertama kali saya membelinya. Sedangkan ya ini ambles karena dimakan usia atau gesekan-gesekan dari kaki saya. Tetapi di sini karena saya mainnya di lapangan karpet, kalau misalnya saya mau main di lapangan yang bukan karpet atau misalnya semen yang dicat, saya yang tidak menggunakan sepatu yang solnya lembut karena biasanya cepat habis. Jadi saya menggunakan sepatu lain. Berhubung saya menggunakan ini di lapangan karpet, jadi cukup awet, di bawahnya juga awet. Untuk atasnya juga belum ada yang mengelupas atau solnya masih solid, ini masih bagus. Cuman insole-nya aja yang di dalamnya ini, insole yang di dalamnya ini udah mulai rusak. Jadi bagi teman-teman, jangan karena insole-nya rusak kalian membeli sepatu baru, itu sayang sekali. Ini cukup beli ini aja, cukup beli insole Yonex. Kata kuncinya kalau misalnya kita mau beli
di online shop itu install Yonex original. Nanti saya cantumkan juga di kolom deskripsi bagaimana kata kunci dari pembelian install ini. Install ini lebih tebal dibandingkan dengan install bawaan Yonex yang Eclipse Z ini. Dia lebih tebal, untuk di belakangnya dia lebih tebal. Jadi tumit kita lebih nyaman kalau misalnya loncat segala macam. Untuk yang di depan saya tidak bisa membandingkan karena ini udah rusak. Mungkin untuk di depan sama pada saat ini baru dengan yang ini sama aja tebalnya. Tapi yang di belakang ini cukup tebal sekali. Nyaman, lebih empuk dibandingkan dengan yang ini. Ini nggak tahu mungkin 3 cm ya atau 5 cm mungkin ada perbedaannya tebalnya. Ini amblas sekali, yang ini cukup tebal. Tapi tetap dia meluk di kaki kita. Ini harganya di online shop sekitar 100 ribuan. Jadi cukup recommended. Kalau untuk ukuran dia plug and play. Jadi tinggal pasang aja, tinggal masukin aja. Cari ukurannya sesuai dengan ukuran kaki dari sepatu ini. Misalnya saya 26,5 cm, di sini bisa dilihat, di sini ada tulisan 26,5 cm. Jadi bilang aja sama pembelinya ukuran kaki kalian seberapa gitu. Ya, mungkin nanti kita langsung aja ke lapangan untuk mengetes raket dari Li-Ning Windstorm 78 Plus. Sampai jumpa di lapangan. Windstorm 78 Plus. Dan aku juga pelatihan yang juga pernah bayar. Begini. Pakai baru. Apa? Di rumah. Balik. Rusak. Lampu tak main. Kenapa sini sini? Tuhan. Ayo menang ini kalau ini. Lemang lagi nih. Dapat merah itu kan. Apa? Ya, jumpa lagi bersama Yogi di sini. Jenggot sudah tumbuh dan raket sudah putus, tandanya sudah 1 minggu lebih saya mengetes raket Li-Ning Windstorm 78 Plus. Seperti yang kita lihat bersama, di sini raketnya sudah putus. Akibat dari saya mengetes raket ini secara seminggu berturut-turut. Jadi kesimpulan dari saya mengenai raket ini,
Ya mungkin ekspektasi saya mengenai raket ini di dalam menyerang mungkin lebih di bawah dari ekspektasi saya. Karena apa? Tetap saja yang namanya raket ringan atau jauh lebih ringan dibandingkan raket yang biasa kita pakai, itu masih tetap kalah jauh dibandingkan raket yang berat. Jadi raket ini kalau dari segi untuk menyemes atau menyerang, ya masih belum bisa lah ya disejajarkan dengan raket yang notabene emang dikhususkan untuk menyerang, atau dengan berat di atas 80 gram. Raket ini masih belum bisa dibandingkan, belum bisa disejajarkan, apalagi dengan raket yang 84, 85, 86, 87 gram. Bagi yang memiliki power, menyerang dengan raket ini, bagi yang memiliki power yang sudah terbiasa dengan raket 84 sampai dengan 87 gram atau lebih bahkan, menggunakan raket ini ya masih belum nyaman, kurang nyaman ya. Tetapi dibandingkan dengan Winelight 700 atau yang lainnya, seri Winelight, itu raket ini masih lebih nyaman, lebih enak bagi saya pribadi, terutama dari ya walaupun semesnya belum terasa begitu ngisi, begitu belum terlalu begitu ada powernya, tetapi setidaknya dia tidak getar atau setidaknya dia solid kalau kita melakukan smash. Selebihnya untuk drive, untuk placing, dan juga untuk bertahan, raket ini enak, recommended. Ya, itu tadi. Kalau misalnya kita expect terlalu banyak, expect too much untuk raket yang bisa menyerang sekaligus bertahan yang sama baiknya, mungkin ya tidak akan ketemu. Jalan tengahnya harus ada yang dikorbankan. Jadi kita milih raket yang sesuai dengan karakter kita, ya jalan tengahnya kita ambil yang kelebihan raket itu sesuai dengan kelebihan kita apa, jadi kita buying atau beli raket tersebut. Segitu kesimpulan dari saya. Powernya tidak sedahsyat apabila kita menggunakan raket yang biasa kita gunakan atau raket yang berat 84, 86, 87 up. Tetapi untuk dari segi yang lainnya ini raket ini enak. Selain dari itu mungkin ya itu tadi, solid raket ini. Kelebihan yang lainnya ya raket ini solid. Saya kira itu. Terima kasih telah menonton. Sampai jumpa.